Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Zoo Xyooj yuav rov qab los tham txog ntawm lub tuam txhab Pi Neej Nkauj uas khawb nyiaj huab cua. Yog li ntawd, zaum no kuv yuav coj peb mus saib na yom. Tam sim no yog hais tias cov phooj ywg nyuam qhuav los siab, nyuam qhuav los tshiab na yom, yog tias tsis tau nias tiv tam kuv tus kênh YouTube ces pab nias subscribe rau kuv tus kênh YouTube thiab pab nias lub like thiab lub tswb na yom, kuv tso zaj tshiab nej thiaj sawv daws thiaj li pom na. Ua ntej tshaj plaws yog tias leej twg tsis tau muaj lub Pi no, leej twg tsis tau muaj lub Pi uas khawb khawb nyiaj no ces tam sim no mus khawb tam sim no yom. Mus khawb tam sim no na, tam sim no uas nws tseem ntxov rau nej na yom. Tiam sis hnub no ib hnub ces nej khawb tau li 1 Pi lawm xwb, ho peb cov ua ntej ces ib hnub peb khawb tau li 3 Pi na yom. 3 Pi yog cov Pi tiag tiag ntawm peb lub xub ntiag peb khawb na yom. Ho yog cov hais tias nyob ntawm peb lub, peb cov qhua thiab uas lub hais tias 100% mas yom, ces yog ib hnub ces peb khawb tau li 24 teg tsoov na yom. Ib hnub 24 teg tsoov peb khawb tau li 6 Pi na yom. Tiam sis tam sim no peb khawb ib hnub ces tsuas yog tau hais tias tau 1 Pi lawm xwb na yom. Zaum no ces ib hnub peb khawb tau 1 Pi lawm xwb na, thiab nws muab coj los ntaus nqi ces kuv twb hnov thiab twb pom tus uas yawg hlob uas hais tias nws nplua nuj tag nrho nyob rau hauv lub ntiaj teb no nws tshaj tawm ib qho tias 1 Pi yog 300 dollar no na yom. Qhov ntawd ces nws hais lus vas xwb na yom, nws hais lus vas xwb tiam sis mas nws yeej paub tias 1 Pi yuav muaj 300 dollar na, ces ib hnub ces koj khawb tau 6 lab nyiaj Nyab Laj na yom. Yog tias leej twg tsis tau mus tiv tam no ces mus tiv tam na, ho yog tias cov twb tiv tam lawm ces nej mus rau hauv no. Nej mus txog rau hauv no, yog tias leej twg tsis tau nias lub no na yom, lub no dawb dawb, leej twg tsis tau nias no ces mus nias na, mus nias thiab nej cov xus nyiaj saum no nws dhia dhia ces tau lawm na yom. Tam sim no ces nej saib na yom, kuv cov video kuv ua ntej rau nej na yom. Qhov no ces yog ob ntau na, ob feem ntau thiab rau, ob feem ntau thiab peb tej na yom. Tiam sis mas zaum no twb yog 065 lawm xwb na yom. Zaum no ces lus Nyab Laj ces yog 0,65 Pi trên giờ xwb na yom. Ua li no ces kuv khawb tau tsawg heev li na, ib hnub ces kuv tsuas yog khawb tau tias 24 Pi xwb na. Tiam sis ntawm no yog kuv muaj cov qhua na yom, kuv muaj cov qhua na, kuv muaj kuv cov qhua na yom. Yog tias kuv tsis muaj cov qhua ces ib hnub kuv tsuas yog khawb tau tias 1 Pi xwb na yom. Tam sim no nws lub tau dum no nws zam lawm na, nws tau dum zam lawm ces nws cov nyiaj Pi tom qab no ces nws cov nyiaj Pi no yuav muaj nuj nqis heev na yom. Peb mus rau qhov no peb mus twj saib lawv hais li cas na. Hnub no kuv mus nrog kuv tij laug luaj teb lawm thiab ces kuv tsis khoom los twj na yom, ces zaum no peb muab coj mus twj na. Vào ngày 28 tháng 12 năm 2021, chúng tôi ra mắt mainnet cùng với các chương trình mới, các chương mới của sách trắng cập nhật pin sách trắng tháng 12, một chương trình, một chương mô hình đã mã thông báo và khai thác đã mô tả hình cung cấp của Pi. Qhov no ces nws yuav ntev heev na yom, nws ntau heev nws yuav ntev heev ces kuv tsis twj rau peb na yom. Kuv tsis twj lawm na, yog tias leej twg paub no ces mus twj na yom. Ho yog tias leej twg tsis paub no ces mus muab tshais lus Hmoob na yom. Lub neej nkauj yuav ua raws li cov kauj ruam hauv qab no, txhawm rau muab lub tshuab tshiab xiv tau. Cov kauj ruam no yuav muaj kev ywj pheej ntawm thiab nyob rau tib lub sij hawm nrog KYC, kev tsheeb xyuas qhov tseeb thiab Pi tshuav nyiaj li cas mus rau mainnet blockchain. Pib txij hnub no lub 3 hlis, lub 3 hlis xiab 1, 2022, cov qauv muab khoom plig poob qis, poob qis no na yom, poob qis no ces peb khawb tsis tau ntau mas yom. Ua ntej ces peb khawb tau ntau tiam sis mas txij hnub no mus ces peb khawb tsis tau ntau na yom. poob qis yuav pib xiv na yom, yuav pib xiv no na. Yuav pib xiv ces txog hnub 14 na yom, txog hnub 14, 14 lub peb hlis ntuj na yom. Tiam sis hnub 14 ces ntawm peb Nyab Laj ces yuav tsum yog 15 na, tim Mes Kas thiaj li yog 14 na yom. Tshwj xeeb tshaj yog qhov kev lag luam thoob plaws lub hauv paus mini. Tus nqi yuav raug tso raws li qhov kwv yees qhov kev tswv txhua hli uas nyob tas li rau ib hlis thiab poob txhua lub hlis. Lub tshuab mini txwv tsis pub nyob li qub kom txog thaum lub peb hlis 14. Lawv tsis pub nyob li qub thaum 14 lub peb hlis ntuj na yom. Tom ntej no lub peb hlis 14 pib hnub, hnub ntawd yog pib hnub na yom. 2022 lub tshuab tshiab uas xuav nrog cov khoom plig thiab tau teev tseg hauv daim ntawv dawb. Lub 12 hlis yuav pib xiv, cov Pioneer yuav tuaj yeem nce lawv tus kheej tus nqi los ntawm kev ua siab ntau hom kev pab cuam rau lub 20 ntawm Pi Laub no na yom. Ntawm no ces lawv hais kom nej mus khuav mas yog kom nej mus kaw nej cov nyiaj na yom. Qhov kuv twb muaj ib daim video qhia ntej tias leej twg kaw, hais tias kaw peb xyoos na yom, kaw ib hlis, ib hlis ne, ib xyoos ne, peb xyoos li hov na yom. Yus keem kaw ntev ces yus, tom qab no ces yus keem khawb tau nyiaj siab li hov xwb na yom. Thiab tom qab no ces pi muaj nqis ces yus cov pi yus thiaj tsis muab siv ua dog dig tag na yom. Ho cov ntsia no txiv khuav ces lawv tsis muab cov nyiaj pi kaw tseg na yom. Ib yam li yus xa mus rau hauv nkaj haj na yom. Tom qab no cov nyiaj pi muaj nqis ces yus mam li siv li ntawd na. Tshaj tawm tshiab, tus nqi thiab cov khoom plig tshaj tawm cov qauv. Niaj hnub no thaum lub peb hlis xiam ib 2022, peb tau tshaj tawm thawj qhov kev tshaj tawm ntawm kev tshaj tawm qhov kev poob qis ntawm kev ua hauj lwm tau piav qhia hauv qab no, uas yog qhov nruab nrab ntawm qhov no ces lawv txhais tsis tshua tau zoo lus Hmoob yom. Raug tso raws li kev tswv txhua hli, hnub no tau tso qis rau 002367 no yom. Lawv muab tso qis heev na yom, ces ib hnub yog peb tsuas yog khawb tau li hov xwb na yom. Peb ntawm peb tus kheej ntiag tug na yom, ntawm peb ntiag tug ces tsuas yog tias 0,02 xwb na yom. Ho yog tias teev ntawm peb lub hais tias lub Nyab Laj ces tias vòng tròn bảo mật no mas yom, peb Hmoob ces tias lub uas tiv thaiv no mas lub ib tiv thaiv 100% no mas yom. Ntawd thiab ces thiaj li yog 0,6 na yom, 06 li hov na yom, uas yuav nyob tas li mus txog lub peb hlis 2022 thiab tso qis txhua hli tom qab ntawd. Nco ntsoov tias tus nqi tshiab yuav siv tau tom qab ua tiav koj qhov kev sib tham. Tam sim no uas tseem tuaj yeem siv tus nqi qub, cov qauv no npaj siab los xyuas kom meej tias Pioneer khoom plig nyob rau hauv tag nrho cov kev tswv ntawm 65, 65 no ces billion no mas, 65 no tswv ntawm kev tswv ntawm 65, qhov no ces kuv tsis tshua to taub thiab yom, kuv xav mas tias yog 65 lab neeg xwb na yom. Faib rau cov khoom plig uas mini raws li tau tshaj tawm nyob rau lub 12 hlis ntuj. Qhov kev poob qis no nrog rau qhov tshiab xij npaug ntawm lub 20 sav tau kev loj hlob, kev nkag tau yooj yim, kev ua neej ntev thiab tsis tshua muaj. Tsis tas li ntawd, nws yog qhov loj me rau Pioneer cov khoom plig rau kev koom tes hauv lub 20. Txawm hais tias raug tso qis cov Pioneer yuav sai sai no muaj tau txoj hauv kev los ua lwm hom kev koom tes hauv lub ntees Nkub thiab txhawb nqa lawv tus kheej cov nqi. Qhov no qhov tseeb yog ib lub hom phiaj ntawm cov minis tshiab thaum lub 3 hlis 12 pib hnub, 14 na yog 14 pib hnub na, thov txim na yog 2022, lub tshuab mini tshiab yuav xiv tau nrog rau cov khoom plig tshiab, kev kaw hauj lwm, kev siv APP thiab kev ua hauj lwm ntawm Note. Cov Note no ces yog cov hais tias leej twg muaj cov maiv teev na yom. Peb Nyab Laj ces peb hu maiv teev xwb na yom, kuv tsis paub tias peb Hmoob hu li cas lawm na. Cov no ces kuv tsis paub na yom. Cov maiv teev no ces yog lawv txais Note no yom, txais cov Note no ntau ntau kom tias yus mus giao dịch na yom, yus mus yuav khoom plig los sis tias yus nkag mus rau no nws ceev tau zoo li hov na yom, yus mus tau zoo li na. Ces yog tias ob hnub lawv lees txais cov Note no lawm ces yus yuav tau paj na yom, yuav tau nyiaj paj Pi na. Yog tias leej twg xav paub, leej twg muaj maiv teev xav txais cov Note no no ces sau ntawv rau kuv tus Messenger kuv mam li qhia nej na yom. Cov qauv hauv lub 12 hlis. Ua ke thawj qhov kev poob qis ntawm lub ntees Nkub muab nqi zog, muab cov qauv thiab cov tsheej tsheej tshiab yuav los tom ntej no, yog qhov kev nce loj hauv kev tshim kho Pi Neeb Nkub. Qhov no ntau heev li na yom. Cov no ntau heev li ces kuv tsis twb na yom, kuv txiv tej no vim tias ntau ntau thiab tsam ces nej kuj tsis tshua muaj lub sij hawm coj los saib na yom. Xws li tias kuv cov video ces twb tsis tshua muaj neeg saib na yom, twb tsis tshua muaj neeg saib. Nej twb saib tsis tag los nej pheej tuaj noog kuv xwb, vim li cas kuv thiaj li tsis tshua teb nej lawm yom. Muaj tej tus hu hu tuaj rau kuv tom Messenger los kuv tsis tshua teb nej los vim tias kuv kuj muaj hauj lwm ntau ntau thiab. Muaj hauj lwm ntau ntau thiab kuv twb ua video tso no vim tias nej twb tsis mob siab mus saib ne yom. Nej khuv khuv xim nej lub sij hawm na. Ntawm no ces kuv tsuas yog hais tias hais qee tus xwb na yom. Kuv paub tias nej los kuj sib sib zog lawm thiab mas yom, tiam sis muaj qee tus nws khuv khuv xim nws lub sij hawm, nws xav kom kuv pab nws ua kiag tau tam sim ntawd xwb. Nws tsis mus saib cov video thiab nws tsis mus tshawb fawb ces nws kuj tsis paub yom. Muaj ib qho me me quav nws tsis tseem ceeb los tseem hu maiv tuaj rau kuv ib zaug ua li hov na yom. Ces kuv kuj tsis muaj sij hawm vim tias coob coob tus kwv tij thiab na yom. Tsis yog tias kuv cov qhua xwb na, lwm tus cov qhua los nws tsis paub na yom. Vim tias peb Hmoob ces ib yam li hais tias yus los lawv qab ces yus kuj tsis tau paub thiab yom, yuav tsum mus thawj kws thiab yuav tsum mus noog yus thiaj paub ua li hov na yom. Ces kuv tsis tshua muaj sij hawm qhia thiab na. Thiab tsis tas li ntawd muaj ib txhia nws mus ua rau hauv YouTube xwb yom, xws li tias lawv cov qhua los ntawm Nkauj Lauj los na yom. Nkauj Lauj ces nej yeej paub na yom, thov txim tus Nkauj Lauj ho tau hais koj lub npe nyob rau hauv no na yom, tij laug Nkauj Lauj yom. Muaj koj ib txhia qhua ces nws kuj tsis tshua paub na yom. Nws saib pom koj daim video ces nws muab koj tus mã code ntawm koj los nyiam xwb na yom, ces nws tias tam sim no koj twb tawm lub Pi Neeb Nkub no lawm, koj tsis muaj sij hawm los qhia lawv no ces lawv tuaj noog kuv na yom. Ces kuv tias ib yam li hais kuv yog neeg ua teb thiab xwb ces yus tsis tshua xyeej na yom, tsis tshua khoom na, tsis tshua khoom teb na yom. Ces kuv ua cov video no los nej ua siab ntev saib na, nej ua siab ntev saib, yog tias qhov twg nej tsis paub kiag no los nej mam li hu tuaj rau kuv, kuv mam li ho teb rau nej na yom, mam qee zog lub sij hawm los teb rau nej na. Txawm tias tom qab no Pi tsis tau los thov nej ho txhob cem kuv thiab, ho yog tias nyiaj Pi tau lawm no los thov nej ho nco txog kuv tus tsiaj ntsig es nej ho txhob, kuv yuav tsis yuav nej tus nqi ib qho na yom, tsis yuav nej ib qho nqi, tiam sis thov nej hais tias nco ntsoov tias kuv ho yog tus los qhia nej paub thiab na yom. Tiam sis qhov no ces kuv tsis tau ntaus nqi tias kuv yuav yuav nej ib yam dab tsi na yom, tsuas yog tias nej nco kuv tus tsiaj ntsig xwb ces zoo heev lawm na yom. Cov no kuv twb qhia cov mus tshais lus no na yom, kuv twb qhia ntau ntau lawm ces yog tias leej twg khoom no ces nej mus twg, nej mus tshais los rau nej twg xwb na yom. Ho kuv ces ua li hais ntau ntau ces kuv muab twb rau no ces ntev ntev heev thiab peb sawv daws los kuj tsis khoom thiab na yom. Yog tias kuv cov qhua nyob rau hauv no na yom, yog tias leej twg pom no ces kuv twb muaj ib daim video tso tag rau nej cov npe na yom, nej cov npe nyob hauv no ces leej twg tsis tau rov qab mus nias ces rov qab mus nias na yom. Tam sim no tus nyiaj pis no nws nqis qis heev li lawm, ces nws tus nyiaj yuav siab heev li na. Ib hnub yus khawb tau tsawg heev no ces nws cov nyiaj yuav siab heev li na yom. Yog tias nej tsis tau mus kaw nyiaj pis na yom, nej tsis tau mus kaw nyiaj pis no ces nej mus rau hauv lub no na yom. Zaum no kuv rov qab qhia ib zaug ntxiv na, qhia tag los qhia dua yom. Nej mus rau qhov thiab hlau no na yom, thiab hlau tis li khuav no na. Yog tias leej twg tsis tau mus khuav no ces nej mus khuav li no na yom. Kuv li ces kuv khuav 90% na yom, 90% no peb 90% na yom, 90% peb xyoo na yom, 90% peb xyoo na. Qhov khuav ces yog mus khuav li no na yom. Tsis nco qab los yog tias nej ua no tag ces nej mus nias lub liu no thiab tau na yom. Xws li no na, nej nias liu no na yom. Nws npaub kiag, nws muaj kiag qhov npaub no mas thiaj li tau na yom. Thiab nej mus rau hauv no na yom. Qhov uas yog tias nej mus qhov no na yom, qhov no ces yog tias nej tsis tau mus xab nyam nej tus no ces nej mus xab nyam nws kom nws ntsuab li no na, thiab qhov plaub no kom nws ntsuab li no na yom. Qhov plaub no ces yog qhov kuv nyuam qhuav qhia nej tag ntawd mas yom, nej mus khuav peb xyoos hov na yom. Ho lub tsib no ces nej muaj ib sia, kuv twb qhia tag lawm tiam sis kuv twb, kuv cov video tag lawm tiam sis nej rov qab tuaj noog kuv na yom, kuv twb hais mus hais los na yom. Qhov no ces thaum twg nej cai xev tag lawm ces mam li muaj lub ntsuab na. Nws tag li no xwb na yom, nws tag li no lawm xwb os. Thiab nej mus rau tom lub Pi Browser no na yom. Ntawm no yog lub kab paus na, yog lub kab paus ntim nej cov nyiaj na yom. Hnub 14, hnub 14 lub peb hlis no na yom, 14 lub peb hlis Nyab Laj na, Nyab Laj hnub na. Ho yog tias Mes Kas hnub no mas yog hnub, Mes Kas hnub 14 na yom, Nyab Laj ces faim 15 na yom, Nyab Laj yuav tsum 15 na. Nej mus rau hauv lub no na yom. Nej saib na yom, nws twb tsis pom lawm na, nws twb tsis pom qhov 50 50 na yom, nws twb tsis pom qhov 50 50 thiab. Nyuam qhuav no nws tawm ib tug duab los los ib lub kua muag los sis tias los ib lub hws hov na yom, qhov ntawd ces lawv tseem tab tom kawm nyam xwb na. Zaum no ces lawv twb kawm nyam tiav lawm ces zoo li no na yom, zaum no ces lawv muab kaw cia na yom. Zaum no lawv muab kaw cia raws li kuv xav xwb os, raws li kuv xav xwb na. Tsis tau yog tias tsis tau tuaj tshab tsis tau thoob npaum na yom, raws li kuv xav xwb mas hnub 14 na yom, 14 Mes Kas teb na yom, ho 15 Nyab Laj teb na, ces tej zaum nws yuav pib cai xe na yom. Cai xe yog dab tsi? Cai xe yog mus kuaj yus xwb mas yog kuaj yus tej ntaub ntawv li hov na. Tej zaum mas 15 no yuav mus kuaj mus na yom. Ho 15 no ces lawv cov cai xe ua ntej lawm na yom. Lawv cov twb tau cai xe ua ntej lawm ces lawv yuav tau cov nyiaj Pi na yom. Tuam tshab yuav xa lawv cov nyiaj Pi los mus rau tom lawv lub hnab nyiaj no mas yom, ces lawv yuav tau coj mus xis yuav khoom lawm na. Txog hnub 15 ntawd peb mam li xauj xaum fev na yom, lawv yuav pom da ntau heev na, lawv yuav da ntau heev, lawv yuav muag khoom ub khoom no, los sis tias lawv yuav khoom ub khoom no, lawv yuav muag ntau tsav ntau yam li ntawd, ntau tsav ntau yam kawg nkaus li na. Txog hnub ntawd ces peb mam tham dua na yom. Ho kuv daim video ces nws los xaus li no xwb na, yog tias leej twg tsis tau mus ua no ces cia li mus ua na. Ho leej twg pheej khawb tsuag tsuag no ces yuav tsum mus khawb xais li xais na yom, khawb ceev li ceev na. Tsis li ntawd yuav tag lawm na yom. Kuv daim video ces los xaus li no xwb na, yog tias muaj qhov twg tsis tshua nkag siab no los thov ho txhob sia deb es ho tuaj ntsib kuv na yom. Ho tuaj ntsib kuv, ho yog tias kuv qhia qhov twg yuam kev zog los sis qhia tsis tau meej no ces thov nej ho zam txim na yom. Thaum nej ho zam txim ho hais rau kuv paub, kuv mam li ho txhawb fawb dua, kuv mam li muab tham ntxiv rau peb sawv daws na. Es nyob zoo nej sawv daws.